Atua, e le faaauau pea le misela lea e i ai Samoa. Amen. I know for sure e i ai le taimi e muta ai le misela lea, but the most important question is this, o le a se lesona taua na maua mai e le atunuu? E le gata i lesona o le tausia lelei ma faalelei le soifua maloloina o le atunuu, a o le lesona e faapei ona ola tagata o le atunuu e matau i le Atua. That's the most important lesson. Faavae i le Atua Samoa, Samoa muamua le Atua. Pe Amerika Samoa po o Samoa, ua faapipii ai e Samoa le suafa o le Atua. Righteousness exalts a nation, sin is a disgrace to a nation. O le agasala o le luma lea o nuu. E mafai ona ou toe faaopoopo atu i ai, o le agasala e afua ai mala o se nuu. Esekielu ou te manao te alu matua sele poo lou ulu ia mole, ona e alu laia e tipitipi ma otioti le ulaulu e faaselelau i luga i a sau se vili ona lelea lea o lou ulaulu i luga i totonu o le aai. O le faatusa lea e tau atu ai tagata o le nuu, afai e tou te agasala pea, o le mea e tupu ia te outou, e faatasina outou i nuu. Ua fiu Ieremia e lauga le upu a le Atua, ae o le maaa o loto o tagata, mai lava i taitai seia oo i e le taualoa o le nuu o Isaraelu, e le faalogo i luga o le Atua, i le Atua. Ae ina ua ta le taimi a le Atua, e tau mai ia tatou le Tusi Auega, le fetagisi ma le tagitui o le nuu o le Atua, ona o mea sa faia e Papelonia i ona tagata. Na omai fafasi tagata, ave faamalosi i taupou o le nuu, ma e atamamai e aofia ai ma le tagata e tautaua o Tanielu i le talavou. Samoa, Amerika Samoa ma si o tatou atunuu pele, e le falala fua le niu. E le i nofonofo a Papelonia, omai fua susunu ia. E le omai susunu Ierusalema ma ave faatagata o taua nuu o le Atua, e leai. O le mea sa aisi ai Ierusalema, o le mea na, na latou, na latou faia, ua mafua ai mala na oo mai. There was a national sin in Israel, you know. O agasala a taitai, o agasala a i latou e tatau ona tu mai tofi e vaaia le atunuu ma le nuu. Fai mai le tala, ua oo atu ia Esera le tala e faatatau i agasala o le nuu o le Atua. Pe afai tou te faitauina ua oe le fuaiupu e 2 o le tusi a Esera mataupu e 9, fai mai, ua solomua i alii ma faipule. Lea, le agasala, le a le agasala? Ua faiava e nuu ese ua oo. Tou te iloa Samoa? O Samoa e fai mai o le atunuu kerisiano, a ua tele mea o nuu ese, ua tele mea faamaumau, ua tele mea ua talia i totonu o Samoa e faamaumau. Then why do we call ourselves e faavae i le Atua ae tatou te talia mea faamaumau? Aisea mea fai mai e muamua le Atua when in our decisions God seems to be the second option. O ekalesia, o pisinisi, o aoga, o faapolokiki, o faaupufai a le Malo, so o se mea lava ua matua agasala le nuu. But you know what? It takes a person with a courage to stand up and say, hey, we have sinned. Aua lea ou te fai atu ia te outou, le ekalesia ma le aumaimoa, e mafai ona o tatou faapea ifo, e mafai ona maua le fofo o le a? O le misela. Ae ou te fai atu ia te outou, e loloto atu mea ia e tutupu ma aoao ai tatou e le Atua, nai lo le misela itself. There is sin in every level of our nation. O agasala ia le finagalo o le Atua e tatau ona salamo ai tagata aua ou te fai atu, lea na tatou faitauina le tatou mau amata fai mai pe afai e faamau maulalo ua faamaualuluga ao tagata i nei. taitai, o taitai o Malo, taitai o Ekalesia, taitai o tele o faapotopotoga, so o se mea, ua pei le agasala o se mea noa, mulilulua tagata e le, ua le toe tea se isi mea mulilua se isi. Faitaaga, o le faapologa e tagata mauoa, tagata mativa, o le ave tagata ua ave i ai tofi, o mea uma lava ma le lelei ma le sosia o le tamaoaiga, ae mativa lava le tagata e mativa. O lo ua leai se faamasani o tonu faamasinoga. Fale faamasino, ua le laugaina e auauna a le Atua le upu a le Atua, ae ua lauga na upu e faafiafia i tagata. Ua le laugaina le faamasinoga a le Atua, ua le laugaina le upu a le Atua, Tulafono a le Atua, a ua laugaina na o mea e fiafia i ai tagata e faalogologo i ai, ae faaauau pea ona faia le agasala. Le Ekalesia ou te fia faapea atu ma i latou uma e talitonu i le Atua, e i ai lo tatou tiute e fai. Pe afai e te iloa e malupuipuia ou alo, your children, your grandchildren in the future with the trend of the world is now heading, we need to change our response because I tell you this, fai mai le Mataio 24, o le a oo mai mea e le i iloa muamua i le lalo lalolagi. Afai e te mafaufau o le misela lea ua oo nei ia Samoa o se mea matuia, now wait for it, hey, there's gonna be worse. O le a matua tini ona leaga mea e oo mai, e le alu le lalolagi lenei ma le iu le lalolagi nei i se lelei, e atili ona leaga le lalolagi. Ua e sauni e fesagai ma le leaga o le lalolagi le Ekalesia. Ua e sauni. This is only the beginning. Ae e mafai e le Atua ona io, e mafai e le Atua ona toe faamalolo i se nuu po o se atunuu. Because i le tala a le Tusi Paia, e le i faaauau ai pea le faasalaina ma le aoaoina o Isaraelu, 70 tausaga na faatafea ai, na fai ai le Atua ia Ieremia, e 70 tausaga e faatafea ai le nuu. Fai mai lea o Tanielu, 70 tausaga ua tatau ona toe foi lou nuu. Na toe foi, o le alofa lena o le Atua. E le faaauau pea le misela lea i ai Samoa. Amen. I know for sure e i ai le taimi e muta ai le misela lea. But the most important question is this. O le a se lesona taua na maua mai e le atunuu? E le gata i lesona o le tausia lelei ma faalelei le soifua maloloina o le atunuu, a o le lesona e faapei ona ola tagata o le atunuu e matau i le Atua. That's the most important.